Bore da, a chroeso chi i oedfa ychydig bach yn wahanol. Mae'n wahanol i mi wrth i mi bregethu, a mae'n wahanol i chi, dwi'n siŵr, da chi adre yn gwylio'r cyfrifiadur. Gobeithio bod gwasanaeth yn mynd i fod yn help ac yn anogaeth i ni gyd, bod ni'n gallu llawenhau efo'n gilydd yng nghariad Duw a'n tad. Mi ddechreuai trwy ddarllen rhan o Salm 121. Coda fy llygau tua'r mynyddoedd. O ble daw cymorth i mi? Da fy nghymorth oddi wrth yr arglwydd, creawdwr nefoedd a deiar. Nid yw'n gadael droed lithro ac nid yw dy geidwad yn cysgu. Nid yw ceidwad Israel yn cysgu nac yn hynno. Yr arglwydd yw dy geidwad. Yr arglwydd yw dy gysgod ar dy ddeheulaw. Rwch i ni weddio. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am y cyfle da ni'n cael rwan o gael troi at ti efo'n gilydd. Yn bod ni mewn mannau gwahanol yr wyt ti yn gwylio pob un ohono ni. A da ni ddiolchgar o ddiwn tad am gael cyfle yma eto i feddwl amdana ti, i daddoli di, ac i geisio gwrando ar beth sydd gyda ti ddeud wrthon ni y bore yma. Bydd efo ni felly trwy Iesu Grist, trwy gymorth yr Ysbryd Glân. Amen. Mi ganwn ni emyn efo yn gilydd. Mae'r geiriau mynd i ddod ar y sgrin a bydd y gerddoriaeth i'w glywed a wedyn gallwch chi ganu adre. Mor fawr yw cariad Duw y tad, ni ellir byth ei fesur. Da ni yng nghanol byd sydd yn reit ansicr a pawb ddim yn siŵr beth allwn ni bwyso arno fo rwan, ond mae cariad Duw yn gyson a gallwn ni bwyso ar hwnnw bob amser. Bore yma, dwi am ddarllen o Efengyl Luc,
Os ydych Beiblau gynnwch chi, gallwch chi droi at Efengyl Luc a phenod 13. A dwi'n dechrau darllen o'r adnod gyntaf. Yr un adeg, daeth rhywrai am mynegu iddo am y Galileaid. Y cymysgodd Peilat ei gwaed a'i hebyrth. Atebodd ef hwy, a ydych chi'n tybio fod y rhain yn waeth bechaduriaid na'r holl Galileaid eraill, am iddynt ddioddef hyn? Nac oeddent, meddaf wrthych. Eto, os nad ydy fer hewch, bydd erbyd amdano chwithau oll yr un modd. Neu'r deunaw hynny, ysyrthiodd y tŵr arnynt yn Siloam a'i lladd. A ydych chi'n tybio bod y rhain yn waeth troseddwyr na holl drigolion eraill Jerusalem? Nac oeddent, meddaf wrthych. Eto, os nad ydy fer hewch, bydd erbyd amdano'ch oll yn yr un modd. A droddodd y ddameg hon. Roedd gan rywun ffigysbren wedi'i blannu yn ei wynllan. Daeth i chwilio am ffrwyth arno, ac ni chafodd ddim, ac meddai wrth y gwenllannydd, ers 3 blynedd bellach, rwyf wedi bod yn dod i geisio ffrwyth ar y ffigysbren hwn, a heb gael dim. Am hynny, toref i lawr, pam y caiff dynnu maeth o'r pridd? Ond atebodd ef, meistr, gad iddo eleni eto, i ni balu o'i gwmpas a'i orteithio. Ac os daw â ffrwyth y flwyddyn nesaf, popeth yn iawn, ond nid cei ei dorri i lawr. Amen. Gadwch i ni ganu eto un o'r emynau newydd yma. Dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i wella'n hlwyf. Lle da ni fel pobl yr arglwydd efo'n gilydd i gyd yn gallu cyfarfod dan gysgod croes y gwaredwr. Gadwch chi ni efo'n gilydd droed yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw'n tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, da ni'n troi at ti gan atgoffa'n hunan o pwy wyt ti. Yn Dduw tragwyddol, o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb,
yn gadarn, yn ddigyfnewid, yn holl alluog ac yn gwbl ddoeth. Yng nghanol holl newidiadau'r byd, da ni'n gwybod efo ti yn parhau yr un. A da ni'n gwybod o ddewn tad y gallwn ni ymddiried yno ti i wneud yr hyn sy'n dda a'r hyn sydd yn gywir. Wrth ddod gyda bron, da ni'n cydnabod yn beia ni, a da ni o arglwydd yn gwybod nad oes hawl ganddo ni i ddod ata ti, ond trwy Iesu Grist. Da ni'n diolch o ddewn tad, dy fod ti wedi trefnu fod dy fab yr arglwydd Iesu Grist yn dod i'n plith ni, yn byw bywyd perffaith ar y ddaear yma, ac yna'n marw ar y groes yn ein lle. A da ni o arglwydd yn Duw yn sylweddoli unwaith eto y bore yma, mae dyma di'n gobaith ni yn y gwaredwr, yn yr arglwydd Iesu Grist. Yma'n gobaith a'n llawenydd, a phob dim y gallwn ni edrych ymlaen ato fo. Am fod Crist wedi'n caru ni, am dy fod ti wedi danfon dy fab i'r byd trwy dy gariad. Da ni'n gallu wynebu y sefyllfa da ni'n ddi rwan yn hyderus. Da ni'n cyflwyno i ti bawb sy'n pryderu ar hyn o bryd oherwydd feirws a'r beth sydd yn digwydd yn y byd. Da ni'n meddwl yn arbennig o ddewn tad am y rhai sydd yn sâl ar hyn o bryd ac yn ei cyflwyno nhw i ti. Yn gweddio ddewn tad y bydde di'n rhoi nerth i'r meddygon a'r nyrsys a'r gwasanaethau iechyd iddyn nhw gael gofalu yn dda, a da ni'n gofyn o arglwydd yn Duw y bydd gweddill y boblogaeth hefyd yn synhwyrol yn y ffordd maen nhw'n ymateb i'r sefyllfa, i osgoi rhoi pwysau gormodol ar yn gwasanaethau ni. Da ni'n gweddio dros llywodraeth iddyn nhw wneud penderfyniadau doeth ac yn ortheuol, ac yn gweddio arglwydd yn Duw dros y rhai sydd yn bryderus, nid yn unig am ei iechyd, ond am ei sefyllfa gwaith, ac am sut maen nhw'n mynd i wynebu y misoedd nesaf yma. Arglwydd yn Duw, da ni'n gwybod fod bywyd yn gallu bod yn ansicr, a da ni yn ymwybodol y dyddiau yma o ddewn tad, fod llawer o bobl yn bryderus. Ac eto rwy ti yn Dduw sydd wedi trefnu'r cyfan, wedi trefnu pob peth fel bod daioni yn dod allan o bob sefyllfa. A da ni'n gofyn o ddewn tad, felly, os sgwali di fod yn dda, nid i helpu pobl yn y gymdeithas i feddwl amdana ti ac i droi i sylw ata ti. Ac yn arbennig yn bod ni fel pobl yr arglwydd, y rhai sydd yn credu yno ti ac yn dy ddilyn di ac yn dy garu di. Byddwn ni o ddewn tad yn cadw'n golwg arna ti, ac felly'n gallu bod yn oleuni i gyfeirio pobl at yr arglwydd Iesu Grist ac at y gobaith sydd yn Iesu Grist. A'r bore yma o ddewn tad wrth i ni fyfyrio yn y gair, da ni'n gofyn y bydd y gair yn air i ni. Bydde di'n siarad efo ni ac yn rhoi help i ni trwy dy air. Ac y byddwn ni sylweddoli fod na ddoethineb yma, bod na arweiniad yma, bod yna help wrth i ni feddwl am wynebu wythnos nesaf a hyd yn oed y misoedd nesaf. Felly, da ni'n gofyn ar yr ysbryd glân weithio yn calonnau ni trwy dy air bore yma, a bydd hynny o ddewn tad yn dwyn gogoniant mawr i dy enw di. Da ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. A cyn i ni droi at y gair, mi wnawn ni ganu efo'n gilydd emyn arall. O na fawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegri mywyd i wasanaethu Duw. Be mae Duw eisiau ni wneud? Be mae Duw eisiau ni fod? Dyna'r cwestiwn falle y bore yma. A mae'r emyn am yn help wrth i ni droi at y gair.
hoffi bod ni am ychydig bach yn troi'n meddyliau at y ddameg o'n i'n darllen yn gynharach o Efengyl Luc a phenod 13. Gyfalle'n arbennig geiriau gwenllannydd wrth i feistr yn adnod 8. Atebodd ef, Meistr, gad iddo eleni eto, i mi balu o'i gwmpas a'i wrteithio. Da ni'n byw mewn dyddiau gwahanol. Mae'n amlwg bod pawb yn teimlo braidd yn ansicr be sy'n mynd i ddigwydd, be da ni fod yn wneud, a llawer yn teimlo reit ofnus. Ac bod ni sy'n Gristnogion yn gwybod ar un olwg yn bod ni yn nwylo Duw, eto, da ni ddim yn rhydd o fod yn dioddau'r teimladau yma o ansicrwydd a gyfalle pryder. A mae yna sawl cwestiwn sy'n iawn i ni holi ar adeg fel yma. Yn Llyfr Chronicle, mae yna sôn am rai o feibion Isachar oedd yn deall arwyddion yr amseroedd i wybod beth ddylai Israel ei wneud. Dylen ni fod yn bobl sydd yn ceisio deall arwyddion yr amseroedd, i wybod sut dylen ni fod yn ymddwyn ar ddiwrnod fel heddiw. Cofiwch beth ydoedd yr arglwydd Iesu pan oedd y Phariseaid yn gofyn iddo fo wneud rhyw arwydd. Atebodd ef hwy, gyda'r nos fe ddywedwch bydd yn dywydd teg, oherwydd mae'r wybren yn goch, ac yn y bore bydd yn stormus heddiw, oherwydd mae'r wybren yn goch ac yn gymylog. Gwyddoch sut i ddehongli golwg y ffurfafen, ond ni allwch ddehongli arwyddion yr amserau. Mae deall beth sy'n digwydd felly, ac yn arbennig deall beth mae Duw yn ei wneud ar adeg fel yma, yn allwedd i ni wybod beth i wneud, a sut i brofi tangnefedd yn yn calonau. Mae Duw fo mwy nag un ffordd o siarad efo ni, ddech chi'n gweld. Mae'n siarad efo ni trwy'r Beibl, da ni fel pobl Efengylaidd yn credu bod i air o yn rhywbeth mae Duw wedi roi i ni, a mae'n siarad efo ni trwy'r Beibl. Mae'n siarad efo ni trwy bobl. Dyna pam fod cadw mewn cysylltiad efo'n cyd-Gristnogion yn hanfodol, a mae hynny'n bwysig iawn ar adeg fel yma, pryd mae pawb yn gorfod aros yn ei cartrefi a bod ar wahân. Ond mae hefyd yn siarad efo ni trwy amgylchiadau. Mae ei ragluniaeth weithiau yn ffordd mae'n datguddio i ewyllus i ni. Mae'n gosod ni mewn sefyllfa arbennig, lle mae o'n gallu siarad efo ni, a mae'n dda holi be mae Duw yn ei ddeud wrthon ni ar adeg fel yma. Ond mae rhai wedi awgrymu bod y feirws yma da ni'n ei ddioddau yn y byd rwan yn arwydd o farn Duw ar hyn o bryd. A dyna sydd gynda ni. Bod y byd wedi mynd mor ddrwg fel bod Duw yn anfon rhyw bandemig i farnu pawb, fel nath o ar un adeg anfon dilyw yn amser Noa. Wel, mae rhaid oedi cynateb y fath gwestiwn. Pan oedd y gwaredwr ar y ddaear, mi oedd yna bethau yn digwydd oedd yn anodd i deall. A dyma'r bobl yn dod ato fo i holi am un ohonyn nhw. Roedd Peilat wedi trin rhai o bobl Galilea yn ofnadwy. A oedd pobl yn meddwl, ddaren nhw gael eu trin yn ofnadwy achos bod Duw yn ei barnu nhw mewn rhyw ffordd. Oedd yna enghraifft arall lle oedd yna rhyw ddamwain wedi digwydd tŵr, rhan o dŵr Siloam wedi disgyn ar rai a'i lladd. A rhai pobl yn meddwl, wel, mae rhaid bod nhw'n bobl ddrwg, bod Duw wedi gwneud hyn iddyn nhw. A mae Iesu yn ymateb trwy ddameg arall, trwy adrodd dameg iddyn nhw, am ffugysbren oedd ddim yn dwyn ffrwyth. A mae yna bethau fama, dwi'n meddwl, sy'n helpu ni wybod sut i ymateb yn y sefyllfa da ni yn ddi. A peth cyntaf i sylwi arno fo o'r ddameg yma ydy fod bywyd yn werthfawr. Mae bywyd yn werthfawr. Yn 1970 oedd Johnny Mitchell yn canu can Big Yellow Taxi, mae rai o'n ni'n gofio. A'r gytgan oedd, don't it always seem to go that you don't know what you've got till it's gone. They paved paradise and put up a parking lot. Y syniad bod ni ddim yn sylweddoli pa mor dda oedd hi arno ni nes bod rhywbeth wedi diflannu. Da ni'n sylweddoli gwerth rhywbeth nes i fod o mewn peryg. Yn y ddameg adroddodd Iesu, mae yna goeden ffigus yng nghanol y wynllan.
Roedd gan rywun ffigysbren wedi blannu yn ei wynllan, daeth i chwilio am ffrwyth arnoch ni chafodd ddim ac meddai wrth y gwynllannydd. Ers 2 blynedd bellach, roedd wedi bod yn dod i geisio ffrwyth ar y ffigysbren hwn, heb gael dim. Tore fi lawr, pam y gaif dynnu maeth o'r pridd? Ar adeg mae'r ffigysbren mewn peryg, mae'r gwynllannydd yn dechrau rhoi mwy o sylw iddi. Meistr, gad iddo eleni eto i mi balio i gwmpas a'i wrteithio. Da ni'n gallu cymryd pethau'n ganiataol. A mae yna gymaint mae pobl wedi i gymryd yn ganiataol yn enwedig yn y byd gorllewinol. Ond yn sydyn, pan mae disgwyl i ni hunan yn ysu, peidio mynd i gaffi neu dafarn, canslo gemau peldroed a sinema a chlybiau ac yn y blaen, mae'n sylweddoli, di bywyd ddim mor gadarn na hynny, ddim mor ddibynadwy. Da ni'n gallu cymryd yr holl bethau yma yn ganiataol. I ddweud y gwir, mae bywyd yn ymddangos braidd yn fregus ar adeg fel yma. Ac wrth gwrs y tabw mawr yn y gorllewin ers blynyddoedd ydy marwolaeth. Da ni'n cael sôn amdano fo. Bydd cyfarwyddwr cyffredinol y World Health Organisation echdoi yn rhybuddio pobl ifanc. I have a message for young people, medda fo. You are not invincible. This virus could put you in hospital for weeks or even kill you. Da ni wedi cuddio'r ffaith yn bod ni'n feidrol mewn prysurdeb ac yn sŵn, holl sŵn y bywyd cyfoes. Ond wedyn mae yna reality check wedi dod. Da ni'n sydyn yn sylweddoli, di pethau ddim cweit mor saff ag oedden ni'n meddwl. Wrth gwrs, mae unrhyw un sy'n gyfarwydd â'r Beibl yn gwybod fod y Beibl yn gosod persbectif gwahanol. Fe ddydodd y pregethwr yn llyfr y pregethwr, cofiad y greawdwr yn nyddiau ei ieuenctid cyn i'r dyddiau blin ddod. Mae o'n sôn am dyfu'n hen, a henaint yn golygu bod ni'n gallu colli ar rai o'n cyneddfe, ond heddiw, does dim rhaid tyfu'n hen i rywun brofi colli pethau. Cofiad y grewdwr. Neu mae'r salmydd yn Salm 90 yn deud fel hyn, disgyn ni gyfrif yn dyddiau i ni gael calon ddoeth. Oherwydd bod yn cyrff ni'n feidrol, da chi'n gweld. Mae'n cyrff ni yn gartref dros dro i'n heneidiau ni. A mae'n heneidiau ni yn parhau tu hwnt i farwolaeth. Iddo ni'n ôl at hynny mewn munud. Ond nid peth i gymryd yn ysgafn ydy bywyd. Mae bywyd yn werthfawr, ac falle bod Duw yn atgoffa ni o hynny ar adeg fel yma. Yr ail beth eisiau ni feddwl amdano fo ydy bod angen i ni ofalu am yn gilydd. Os ydy bywyd yn werthfawr, mae rhaid i ni felly sylweddoli fod bywydau pobl eraill yn werthfawr hefyd yn ogystal â'n bywyd ni. I droi nôl at y ddameg. Beth oedd o'i le ar y ffigysbren? Doedd hi ddim yn dwyn ffrwyth. Daeth i chwilio am ffrwyth arno ac ni chafodd ddim. Dyna sy'n gwneud bywyd yn fater mor difrifol. Mae Duw yn disgwyl ffrwyth yn ein bywyd ni. Da ni wedi cael ein creu i bwrpas. A'r pwrpas hwn ydy dwyn ffrwyth trwy fod yr hyn mae Duw am i ni fod. Mae eisiau ni fod mewn perthynas efo fo. Mae eisiau ni i garu o efo'n holl galon a charu'n cydyn fel ni yn hunain. Da ni yma yng Nghapel y Ffynnon di bod yn edrych ar y 10 Gorchymyn. Ar fore Sul, da ni wedi bod yn mynd trwy'r 10 Gorchymyn ac wedi gweld yn y rhai cyntaf fel mae Duw yn gosod canllawiau ni o bod sut i'w garu fo. Ond beth am garu cydyn? Achos da ni'n gweld bod y natur ddynol mor hunan ganolog. Pan da ni'n meddwl am beth sydd wedi digwydd enghraifft yn ddiweddar yma, mae pobl wedi bod yn panic buying. Pam? Pam fod pobl
wedi mynd ati yn y ffordd, achos bod nhw eisiau bod yn siŵr bod nhw'n iawn I hunain. Da ni eisiau gwneud siŵr bod nhw'n oce, bod nhw'n iawn os oes rhaid iddyn nhw aros yn y tŷ am amser. Ac wrth gwrs, da ni wedi gweld pethau ofnadwy yn digwydd efo'r panic buying yma. Yr hyn sydd wedi bod yn digwydd yn dangos fel mae'n calonnau ni gyd mewn gwirionedd yn gallu bod yn anghywir. Nid bod pawb wrthi, nid bod pawb yn gwneud y pethau ofnadwy yma, ond da ni'n gwybod mae symptom ydi o beth sydd yn ein calonnau ni. Ond mae yna ddau beth I ni feddwl amdanyn nhw wrth wynebu y sefyllfa da ni ynddi hi ar hyn o bryd. Yn gyntaf, yn ymarferol, mae disgwyl I ni ddwyn ffrwyth gwaith Duw yn ein calonnau trwy ofalu am eraill. A hyn yn beth mor ymarferol. A mae rhywbeth da ni fel eglwys yn gallu I wneud. Mae rhywbeth da ni'n gallu I gyflawni. Mae'r llywodraeth a'r cyfryngen yn hannog ni I fod yn ystyriol o rai sy'n mynd I fod mewn angen arbennig trwy'r cyfnod hwn. Felly, yn ymarferol, mae yna bethau da ni fod gwneud. Da ni fod cysylltu efo'r unig a'r bregus I wneud yn siŵr bod nhw'n oce. Gallwn ni ffonio pobl, gallwn ni roi cerdyn trwy'r drws yn gofyn iddyn nhw os dyn nhw mewn angen i'n ffonio ni a gofyn am help. Rhaid I ni wylio dros yr unig a'r bregus I ddechrau. Mae rhaid ni fod yn gyfrifol yn ymateb i'r alwad ar gyfer ynysu a'r social distancing ma nhw'n gofyn I ni wneud. Ni mae'n rai fel petai nhw wedi meddwl, wel mae eisiau social distancing ar gyfer pobl hen a pobl sydd yn arbennig o fregus ac yn blaen. Ond da ni'n oce. Ond na, nid dyna'r pwynt. Y pwynt ydy bod y feirws mae'n gallu taro unrhyw un ohono ni. A da ni'n gwybod pwy sydd yn mynd I gael dim llawer o symptomau a pwy sydd yn mynd I fod yn wael. Ac os newn ni wrando yn gyfrifol ar y llywodraeth, mae hynny yn golygu nid jyst yn bod ni yn saffach, ond mae'n golygu bod llai o bwysau ar y gwasanaeth iechyd, mae'n golygu bod pobl eraill yn mynd I fod yn fwy diogel. Mae bod yn garedig wrth bobl ar adeg fel yma. Mae storis yn dod am rai yn y siopau ac achos bod pobl ddim ond yn cael prynu tair torth, maen nhw'n mynd yn flin efo rhai sydd ar y tili ac yn y blaen. Mae eisiau ni fod yn garedig tuag at rhain. Mae eisiau meddwl am rieni sydd yn gorgofalu am eu plant am amser hir. Mae eisiau meddwl am y rhai sydd yn bryderus am eu gwaith. Mae eisiau meddwl am staff gwasanaeth iechyd ac yn y blaen. Yn sicr, dylen ni ddim fod yn wneud y siopa gwyllt yma sydd yn digwydd. Gallwn ni fod yn ymarferol yn ystyried pobl eraill. Ac ar adegau mae'r dystiolaeth yma wedi bod yn hynod o gry. Fel dystiolaeth I gariad Duw trwy Gristnogion. Yn yr eglwys gynnar yn y canrifoedd cyntaf, oedd yna bla wedi dod ar draws ar draws yr ymerodraeth Rufeinig. Dyn nhw'n siŵr ai measles oedd o neu rhywbeth felly. Ond lle oedd pawb arall yn ffoi'r mynyddoedd I fod yn unig a cadw'n glir o'r pla, oedd y Cristnogion yn aros yno, yn gwasanaethu rhai oedd yn sâl. Rhai ohono nhw'n dal yr afiechyd eu hunain ac yn marw. Ond oedd tystiolaeth y Cristnogion y pryd hynny am I bod nhw wedi bod â chonsern am eraill. Wedi concro calonnau llawer o bobl, a llawer o bobl wedi dod I brofi cariad Duw trwyddyn nhw. So dyna un peth ymarferol I ni fod yn dangos ffrwyth ar adeg fel yma os da ni'n bobl yr arglwydd. Ond mae yna rhywbeth arall ddylen ni fod yn gwneud. Mae eisiau ni ystyried yn ffydd ni. Mi oedd yr arglwydd Iesu yn adrodd y damhegion hyn mewn cyd-destun arbennig.
Oedd o wedi bod wrthi am 2 blynedd yn dysgu, yn dangos trigaredd Duw, yn herio hunangyfiawnder pobl ac yn arbennig yn herio hunangyfiawnder y Phariseaid. 2 blynedd oedden nhw wedi cael i wrando ar fab Duw yn egluro'r gwirionedd. Mi oedd cymaint ohonyn nhw wedi gwrthod credu. Pan glywodd y prif offeiriad a'r Phariseaid ei ddamhegion, medde Mathew, gwyddent mai amdanynt hwy yr oedd yn sôn. Mi oedd yr arglwydd wedi sôn wrth y Phariseaid am eu hunangyfiawnder ac am y ffordd oedden nhw'n gallu bod mor anastyriol o'r tlawd a'r anghennus. Ond oedd hefyd wedi dweud, dyma'r gwaith a fynd Duw, eich bod yn credu yn yr un y mae ef wedi anfon. Ond oedden nhw ddim eisiau credu. Oedden nhw'n parhau i ddewis mynd i ffordd eu hunain a gwrthod yr arglwydd Iesu Grist. Iddo am 2 blynedd bod yn siarad efo nhw, a be mae'n dweud yn y ddameg yma, ers 3 blynedd bellach rwyf wedi bod yn dod i geisio ffrwyth ar y ffugysbren, a heb gael dim. Pa ffrwyth mae Duw yn ei weld yn eich calon chi ac yn yng nghalon ni heddiw? Be di'n perthynas ni efo Duw? Ydyn ni wir yn y fath o berthynas lle mae ysbryd o'n cael gweithio yn calonau ni a ni'n yn dwyn ffrwyth? Oherwydd o'n i'n dweud ar y dechrau, mae bywyd yn frau, yn fregus ac yn werthfawr. Wrth gwrs mae'r Beibl yn dweud pan da ni'n gorffen bywyd ar y ddaear yma, bod ni'n gorfod mynd i ateb ger bron yn creor. A gallai hynny bod yn ddychryn. Gallai hynny bod yn ofid wrth i ni feddwl pa ffrwyth sydd yn bywyd ni. Ond mae yna rhywbeth arall da ni'n gweld yn y ddameg yma. Da ni'n gweld yn y ddameg yma fod Duw yn rasol, yn hynod o rasol. Chi'n gweld, mae'r meistr yn dweud am y ffugysbren ddifrwydd, torri lawr. Ond dy'r gwynllanwr ddim yn brysio i roi fyny ar y ffugysbren. Meistr, gad iddo eleni eto, i mi balio i gwmpas a'i orteithio, ac os daw a ffrwyth y flwyddyn nesaf, popeth yn iawn, ond oni de ei dorri i lawr. Hynny di, oedd y gwynllanwr yma'n dweud, wel dyma goeden sydd a potensial i ddwyn ffrwyth, so os na i weithio, os na i balu, os na i roi gwrtaith, gan i weld os fydd hi'n dwyn ffrwyth. Be amdano ni? Rwan, nes i ddeud ar y ddechrau, mae rhaid i awgrymu fod y feirws hwn yn arwydd o farn Duw ar yn byd. Yn ymateb i hynny ydy, dyn ni'm yn gwybod. Dyn ni ddim yn gwybod. Fedra i ddim deud fod y feirws yn arwydd o farn Duw. Fedra i ddim deud bod o ddim yn arwydd o'i farn o. Ond un peth mi fedra i ddeud yn sicr. Mae'r feirws yma yn alwad gan Dduw i ni droi ato fo. Pan styriwch chi beth sydd wedi bod yn digwydd yn ddiweddar yn y byd, mae un peth ar ôl y llall wedi bod yn siglo sicrwydd pobl. Gallwn ni fynd nôl i'r adeg pryd yr hedfanodd y 2 hedfan a fewn i dryre yn Efrog Newydd, 9/11. Ac yn sicr oedd pobl yn teimlo o hynny ymlaen bod y byd wedi newid a bod terfysgaeth yn dod yn agosach at bob un ohono ni. Wedyn, wrth gwrs, yn fwy diweddar, da ni wedi cael yr ansicrwydd gwleidyddol yn y wlad yma efo beth sy'n digwydd yn y perthynas efo Ewrop. Wedyn mae cynhesu byd eang yn golygu fod pobl yn pryderus am y dyfodol. Ac yn sicr yn y misoedd diwetha yn y wlad yma, da ni wedi gweld y llifogydd mawr. A pobl yn gorfod wynebu sefyllfa dyn nhw'n diwynebu o'r blaen efo'r fath lifogydd. Ac ar ben hyn i gyd, mae'r feirws yma wedi dod.
Beth sy'n digwydd? Beth sy'n digwydd? Yn yr Hen Testament, da ni'n cael ambell i enghraifft o amgylchiadau yn cael ei defnyddio gan y Dduw i alw pobl yn ôl ato fo. Mae yna un benod arbennig iawn yn llyfr Amos, y 4 bennod. A mae Duw fel se fo yn deud, drwchwch, mae cymaint o wahanol bethau wedi digwydd sydd wedi rhybuddio chi bod pethau ddim yn iawn. Yn galw arnoch chi droi nôl ata i. A be mae'n deud? Mae fi adawodd eich danedd yn lân yn eich holl ddinasoedd ac eisiau bara ym mhob man. Er hynny, ni throesoch yn ôl ataf, medda'r arglwydd. Mae fi hefyd ataliodd y glaw oddi wrthych pan oedd eto 3 mis sydd y cynheuaf. Rhoddais law ar un ddinas a'i atalodd i ar un arall. Glawiodd ar un cae a gwywodd y cae na chafodd y law. Crwydrodd 2 ddinas neu 2 i'r un ddinas i yfed dŵr ond heb gael digon. Er hynny, ni throesoch yn ôl ataf, medda'r arglwydd. Trewais chi a malltod a llwydni, difeais eich gerddi a'ch gwylllanoedd, bwytaodd y locust eich coed ffigws a chodd olewydd. Er hynny, ni throesoch yn ôl ataf, medda'r arglwydd. Anfonais arnoch haint fel haint yr aifft, lleddais eich llancau a'r cleddef a chaethgludoedd chmeirch, gwneithym i ddrewdod eich gwersyll, godi eich ffroenau. Er hynny, ni throesoch yn ôl ataf. Dymchwelais chi fel y dymchwelodd Duw Sodom a Gomorra, ac yr oeddech fel pentewyn wedi gipio'r tân. Er hynny, ni throesoch yn ôl ataf, medda'r arglwydd. Hyn felly a wnaf i ti, Israel. Gan y fy mod am wneud hyn i ti, bydd yn barod Israel i gyfarfod ath Dduw. Mi oedd y pwynt wedi dod lle oedd Duw wedi dweud wedi galw a galw a galw, a ddech chi'n mynd i troi nôl. Rwan, mae rhaid i chi wynebu canlyniad eich gwrthryfel yn fy erbyn i. Roedd y dydd y galw i gyfri wedi dod. Rwan, yn y sefyllfa ni, da ni mewn sefyllfa wahanol ar sawl ystyr. Da ni'n byw yn y dyddiau y mae'r Efengyl wedi dod ato ni, y newyddion da am Iesu Grist. Anfonodd Duw ei fab i'r byd yn do. Er mwyn adfer y berthynas, er mwyn agor y ffordd i ni gael perthynas fyw efo fo. Fe ddoth y mab nid er mwyn i bobl i wasanaethu fo, er mwyn iddo fo yn gwasanaethu ni a rhoi fywyd yn brydwerth, medda Beibl, yn bris i dalu pris ein pechodau a'n gwrthryfel ni yn erbyn Duw. Ac yng Nghymru, da ni wedi cael cyfle i glywed yr Efengyl yma. Mor aml ar draws canrifoedd, mae gweision wedi dod i gyhoeddi'r newyddion da, fod modd cael maddeuant gan Dduw a modd cael perthynas y fyw efo Duw. Heddiw, mae fel petai y gymdeithas yn gyffredinol yn deud, da ni'n isio'r neges yna. Pwy fedre feio Duw am golli amynedd efo cenedl sydd wedi cael y fath fendithion, ond sydd bellach wedi dibrisio'r cyfan. Ond mae Duw yn parhau yn amyneddgar. Mae fel petai yn deud, gad ef y flwyddyn hon eto. Mae'n parhau i alw ar yn hôl ni gan ddisgwyl i ni roi heibion teganau bach. Y pethau yma, da ni wedi llenwi'n bywyd efo nhw, da ni'n meddwl bod nhw'n mynd i fod yn bodlon i ni, a mae Duw yn ei cymryd nhw oddi wrtho ni ar adeg fel hyn. A mae'n dweud, trewch ata i. Mae gynna i rhywbeth sy'n mynd i bara efo chi, mae gynna i rhywbeth sy'n mynd i fod yn sylwedd i'ch calonau chi. Mae barn Duw ar angyfiawnder yn ofnadwy. Mae Duw yn gyfiawn yn ei farn. Diom yn anheg yn barnu.
Ond mae'r Beibl yn dweud mae ei waith dieithr ydy barn e. Mae yn hoffi trigarhau. Dwi wedi dyfynnu mewn pregesau'n ddiweddar yr adnodau o ail Pedr. Di'r pobl yn dweud, wel, di'r arglwydd ddim yn dod nôl, felly tybed a di'r Efengil yn wir. A Pedr yn dweud, nid yw'r arglwydd yn oedi cyflawni a ddewid, fel y bydd rhai pobl yn deall oedi, bod yna myneddgar wrthych ymau, am nad yw newid llysiau neb gael ei ddinistrio, ond i bawb ddod i edifeirwch. Ond fe ddaw dydd yr arglwydd fel lleidr, a'r dydd hwnnw bydd y nefoedd yn diflannu a thrwst a'r elfennau yn ymddatod gan wres a'r ddeiar a phopeth sydd ynddi'n peidio â bod. Bydd y pandemig da ni yn ddi rwan yn ymddangos yn fach iawn o'i gymharu a hynny. Os yna rhywun sydd yn falle'n gwylio hwn, rhywun ohonoch chi sydd ddim yn siŵr o'ch perthynas efo Duw, clywch, mae yna myneddgar. Mae'n disgwyl amdanoch chi. Mae'n gwybod y cyfan am eich crwydro chi fel ydych chi wedi crwydro o'i lwybrau fo. Mae'n gwybod bod chi wedi anwybyddu fo. Mae'n gwybod bod chi ddim wedi cymryd i air o ddifri. Mae'n deall hynny. A mae'n deall eich natur hunan ganolog chi. Ond mae fel y tad yn ameg y mab y fradlon. Mae'n edrych allan, yn disgwyl am y mab i ddod nôl, am yn rhedeg i gyfleidio, ac felly mae Duw yn ei drigaredd yn disgwyl amdanoch chi. Mae'n barod i'ch croesawu chi trwy Iesu Grist. Dewch, brysiwch a phroddwch y tangnefedd yma Crist yn gallu rhoi mewn dyddiau dyrys. Gall chi wybod eich bod chi'n ddiogel yn nwylo y crewdwr, yn nwylo yr achubwr, y gwaredwr sydd i'ch caru chi a chariad tragweddol. Os hoffech chi wybod mwy a'ch bod chi'n gwrando ar hwn o rywle gwahanol, yna danfonwch neges trwy wefan Capel y Ffynon, a mi wnawn ni geisio eich cynorthwyo chi. Duw trigarog ydi o, Duw amyneddgar, sydd yn barod iawn i'n croesawu ni nôl i'w freichiau. Wel, cymrwch amser eto i ddarllen y ddameg yma, a meddyliwch ar y naill llaw fel y mae Duw yn disgwyl i ni ddwy'n ffrwyth, ond ar y llaw arall fel mae'n drigarog yn rhoi'r gallu ni ddwy'n ffrwyth pan da ni dod ato fo i dderbyn y maddeuant sy'n dod trwy Iesu Grist. Beth am i ni ganu cyn cloi emyn efo yn gilydd? Dewch hen ac ieuanc, dewch at Iesu, mae'n llawn bryd. Rhyfedd amynedd Duw ddisgwyliodd wrthym cyd. Mae'n brynhawn, mae'n hwyrhau, ond mae drws trigaredd heb ei gau. Gadwch i ni orffen efo gair o weddi. Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch i ti.
dy fod ti yn drigarog ac yn amyneddgar efo dy blant. Helpa ni ysgoli di fod yn dda i wybod sut i wynebu'r dyddiau yma, a bod i ras ein harglwydd Iesu Grist ac i gariad Duw ein Tad ac i gymdeithas yr Ysbryd Glân aros gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.